Kesilen ağaçların nasıl pürüzsüz ve silindirik hale getirildiğini biliyor musunuz? Bu Çinli operatör gördüğünüz torna makinesiyle sıradan bir ağacı birkaç saniyede kusursuz bir silindire dönüştürüyor. Ağaçı makineye atıyor ve ağaç döner silindirlerin arasından geçerken dış yüzeyi tamamen soyuluyor. Her dönüşte kaba ve pürüzlü odun düz ve simetrik bir forma kavuşuyor. Bu işlem süpürge sapı, sandalye ayağı gibi ürünlerin ilk adımını oluşturuyor. Sizce bu silindir ağaçlar ile başka neler yapılabilir? Yorumlara yazın.